Čo si zmizla? Utíkla. Neutekla. A kde je? No mluv. Ja si nevím, už som zabudol Boha. Tu som to mal napsaný. Poď si len dajte pretáhnuť a kozu obilí. Budú one, zapálení radšej. Pitbull, řekni nám tu pohádku ještě jednou. Špatně slyšel. Kámo, neviem to, tak mi isto, vieš, to mi si Včera na to čeká, chápeš to? No. Širan jedol por grimarem behol, stredol tam pitbulla, kde mu napchal do papula. Išiel ďalej, Podkovičky stretol a boli malí pitbulli. Dobre, neviem, stačilo. Nestačilo, dále, já chci slyšet ještě prostředek a konec pohádky. Bolo toho dosť pohádky, konec. To je nic moc, ale teda. Slabota Nic Pitbull. moc, lebo si neskoro prišla moja. Keby si prišla skôr, tak by si mala toho moc. Tak já už zase půjdu. Nechod, more, kam ideš? Kam ideš, daj mi Facebook, alebo ma potvrd, ty čo mi tu rozprávať. Já už chci jít spát. Čo chceš spať, že poď ku mne, ty tu to môžeš prespať aj 2 týdny. No já na to nemám energii, na takové věci už. Neboj sa, ja ťa učešem. Budeš tížko spát. Tak se mějte hezky, dobrou. Tak čau, ahoj. Ahoj.